Hey hey mignoned, penaos e tro ar bed? Setu me bepred e Bro-Dreger o pourmen ma c'halite gant ma c'heneil bras. Brav ar vuhez, Telo? Evel bep sul, Goulwena, hiziv e vo kinniget deoc'h un abadenn merc'hed. E fin an abadenn, da skouer, e vo graet anaoudegezh gant Célestine a-drugarez d'an heuliad Penn-kil-ha-troad. Ur pennad-kaoz a rin-me gant Trefina Kerrain. Dor da c'hoût n'eo ket eus politikerezh a vo kaoz ganti evit ur wech, met eus medisinerezh lâran ket. Sonerezh iwerzhonat a vo selaouet hiziv gant ar strollad Pretty for Maids hag Erell Olivier Jega a vo ma c'houviadez. Daoust hag-eñ e plijit c'hoari, Telo? Bah, gwech an amzer, se dépend deus ar c'hoari, quoi. Ya, evel-just. Emgav em eus diouzhtu gant Nolwenn Guérin e ti ar c'hoarielloù e Kawan a-hetal-kichen, unan eus re anavezetañ Breizh. Allez, deuit 'ta ganeomp da c'hoari war Bali Breizh! Salut dit Nolwenn, penaos 'mañ kont? Mont a ra mat, Mont a ra mat. Setu ni neuze e baradoz ar vugale amañ e Kawan, e burev ar gevredigezh a ra war-dro emaout abaoe abaoe pell zo, ar penn-kentañ kajimant. Penn-kentañ, ya. Daoust hag-eñ e c'hellez kontañ din istor al lec'h-mañ? Alors al lec'h-mañ zo bet krouet ar gevredigezh digarez zo bet krouet e 2010 gant Sandy hag a zo penn ar raktres ha goude zo bet mignoned dezhi o sikour hag an ti amañ ez zo bet savet e 2012 hag ar raktres zo krouiñ liamm sokial hag c'hoarioù c'hoari evit ar vugale hag ar bourk nemet Evit ar vugale nemetken pe Ket, tamm ebet. Ar re, ar re vrasañ a c'hell dont zo c'hoarioù evit an dud, tout an dud benn ar Evit tout an dud. Deus ar babigoù betek an dud kozh. Lennet 'm eus e oa bodet amañ ouzhpenn 2000 c'hoariell, se Ya, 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 2000, 2000 c'hoari ha c'hoarielloù a zo bet prenet tamm-ha-tamm. Ha prenet int bet, ya, c'hoant gouzout eus pelec'h e teuont? Ba, gant arc'hant, eo gant arc'hant publik, sikour an arc'hant publik, hag zo neuze Sandy hag dibab c'hoarioù nevez deuet er-maez. Ha tamm-ha-tamm zo bet 2000 c'hoari. An dud a c'hell dont da reiñ ur c'hoari ivez? Ya, posubl eo, posubl eo. Ma int en stad vat, posubl da reiñ. Met ne chom ket kalz plas. Ba, se an hini. Ya, setu. Ret eo cheñch zo un ti drek amañ zo tud zo eskemm ar c'hoarioù a-wechoù pe Ah ya. leun chouk eo an stajerennoù. Perak e plij dit kement al lec'h-mañ e gwirionez? Ben dija plijadur de c'hoari, dont amañ evit kaozeal, bezañ gant tud sympa hag eskemm gant an dud hag a bep taol zo tud a-feson hag Peger er burev emaout, met dont a rez ivez a-youl vat da sikour amañ. Ya, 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 er burev ba, zo emvojoù wech an amzer hag ba, plij a ra din bezañ a-youl vat evit kevredigezhioù all neuze amañ ur wech ur miz, ur sadorn beure tremen a ran amañ evit sikour, taol Peogwir sikour. eus tu amprestiñ c'hoarielloù, Setu. o rentañ anezho Ya, ivez, da setu. gwelet hag-eñ klub. Bep familh a c'hell kemer tri c'hoari evit Terzun, neuze ba ret eo reiñ en-dro goude, adkontañ tout, gwiriek, voilà, gwiriekañ hag eñ tout mat. Hag, setu. Ur sapre labour. Ul labour, ya. Daoust ha kalz eus un nebeud c'hoarioù e brezhoneg amañ? Pas kement-se. Pas kement-se. Mais ret e vo goulenn digant Sandy, mais un tamm un tamm mat, mais pas, Un pas kement, nebeudig. un nebeudig. Emaomp bremañ o vont asambles da sellet ouzh ur gelaouadenn a zo bet savet gant Julien Le Bot diwar-benn c'hoarioù savet e Breizh e brezhoneg. Lak an tammoù deus an tu mat dija. Ya. Setu ar mennozh simpl-tre, er miltamm evit c'hoari 'sambles gant e vugale. Kelenner eo Arno Elegoed hag embanner levrioù ouzhpenn. Klasket 'noa met 'noa ket kavet kartenn Breizh treset e brezhoneg war varc'had ar miltammoù. Lañset 'neus ar c'hoari, o soñjal en e skolajidi. Meur a wech em eus merzet e oa Lod diouto ha ne oant ket gouest da, da lec'hiañ penaos kêrioù bras Breizh, evel Kemper zoken, memes m'emaint o chom e Kemper, lod diouto n'int ket gwall varrek war an douaroniezh. Hag e-pad ar ren-finañ e oan ober miltamm kartenn ar bed gant va bugale, hag aze em eus bet ar mennozh e vefe e vefe mat neuze kinnig ur miltamm deus kartenn ar vro e, e brezhoneg. Sten Charbonneau zo bet kelenner ivez. Ijinañ c'hoarioù a rae dija pa laboure er skolaj. Abaoe un nebeud bloavezhioù en deus krouet da vat meur a c'hoari. Setu an hini diwezhañ war ar stern, Diwar dizh, da ober gant kartennoù. War pep gartenn vo skrivet ur ger gwell a rez hag dindan ar skeudenn-se eo kuzhet ur ger all pe un dro-lavar. Da skouer amañ e lennez Kaz. Met evel-just ret eo divinout un dro-lavar zo a-dreñv hag e gwirionez amañ eo skrivet kaz koad. Evel-just. Neuze ar pal a zo lakaat an dud da gaout un tamm plijadur evit pep ger pe pep tro-lavar ha dre ar blijadur-se e vo merket donoc'h an empenn hag e vo merket donoc'h memor ha memor ar yezh memor e brezhoneg. Posubl eo rak prenañ c'hoarioù pedagogel Sten Charbonneau war al lec'hienn Ulul o skrivañ Nedeleg e brezhoneg staget tout. Peadra da zeskiñ hep ober strivoù. Nolwenn, klevet hon eus Sten Charbonneau o lavar e oa aesoc'h deskiñ en ur c'hoari daoust hag-eñ out a-du gantañ? Ah, ya, ya, a-du on peogwir on skolaerez on hag e-barzh ma c'hlas 'vez impliet kalz c'hoarioù ha desket 'vez gant gant c'hoarioù. Ha petra 'teuez a-benn da lakaat ar vugale da zeskiñ dre c'hoari? Tu zo do deskiñ bern traoù, niveriñ, bah, kontañ, embregata, ken ober etreze, doujañ diouzh ar reolennoù, reolennoù, bern traoù 'vez desket ar yezh ivez, geriaoueg, kaozeal. Neuze ar c'hoarioù a zo liammet alies gant ar vugale, met kaset 'vez ar c'hoarioù-mañ e ti an tiez retred ivez. Ya, ya, ya. C'hoarioù hag kanaouennoù ivez. Sandin eus stummadur evit ar re tud ampechet ha klañv gant Alzheimer. Hag plij a ra dezhe c'hoari traoù boutin, memes c'hoarioù evit ar vugale. Hag plij a ra dezhe ivez selaou Sandy o kanañ peogwir ar re gozh a plij dezhe ivez. A blij dezho kanañ. Ha lakaet 'vez ar vugale amañ da ganañ peogwir eo bet savet ur c'hlip ivez. Ur c'hlip, ya. A vez kavet war La ludo, c'est rigolo. La ludo, c'est rigolo, setu. Setu. Hag an holl a anvez-se. Ya, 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 setu. En ur zont-tre er c'hoariell laouek amañ, e em eus gwelet poltred Fañch Peru hag a zo paeron al lec'h. Ya. Perak 'ta? Ben, aboe penn-kentañ eo bet dedennet gant al lec'h-se, anvet Sandy Aboe-Pell, hag peogwir e oa gantañ bern c'hoarioù koad dastumet bloavezhioù ha bloavezhioù 'barzh tavarn e Kerozern, koste Plouber. Hag plij a ra dezhañ ar c'hoarioù. Ha neuze pa aet eo war an naon n'eus ket ket se zo, e volonté diwezhañ oa de reiñ tout e dastumadeg da ludotek. Hag e mibien zo o deus doujañs eus e volonté diwezhañ. Hag tout ar c'hoarioù zo e kroer amañ. Ya, a-us deomp. Hag neuze raktres a bloaz o tont e de sevel un diskouezadeg war vale gant tout se evit ba just a-walc'h an dud da wel tout i Diskouezadeg c'hoarielloù Fañch Peru. Fañch Peru. Matre, ba dont a rimp da welet an dra-se neuze. Trugarez bras dit Nolwenn, ken ur wech all. Hag a-raok adkavout Telo hag e gouviad emaomp bremañ o vont da ginnig deoc'h ul levr diwar-benn Mouezh Breizh, un dastumad pladennoù bet savet ar bloavezhioù hanter-kant. Ur mare zo bet e Breizh e-lec'h ma oa gwelet ar sonerezh hengounel evel un doare folkloraj kentoc'h eget ur sevenadur. Betek Herman Wolf a verze dafar sonerezh e Kemper. Gantañ e oa bet krouet Mouezh Breizh e 1950. An ti-embann pladennoù kentañ e Breizh e oa. E-pad ugent vloaz en e stal e kreiz-kêr Kemper e neus enrollet hag embannet Anvioù bras eus an hengoun e Breizh, evel ar C'hoarezed Goadeg pe Loeiz Roparz, met ivez lazoù-kanañ, sonerien daou-ha-daou pe festoù-noz. Penaos displegañ neuze e vefe deuet an aotrou Wolf, a oa diskennad ur familh oberourien ograoù eus Bro-Suis, da vezañ tost evel tad-kozh Dastum? E oa un tamm ur geek d'ar c'houlz-se ivez, evel vez gwelet an DRien hag a oa sot gant ben ya, pezh a oa a-nevez war dachenn ar muzik. Hag a neus prenet ivez ar magneto kentañ ben, deus ar vro ivez evit kregiñ da enrollañ an dud. Aes a-walc'h a oa outañ peogwir gant gouelioù-meur Kerne 'benn ar fin a vije bern sonerien, kanerien o tont bop-plat betek Kemper. Neuze gwir eo 'neus enrollet kalz a dud deus bro Kemper evel-just hein, met ivez deuet eo a-benn da enrollañ tud deus Breizh a-bezh kazi, memes deus broioù all. Sonerien evel Jeff Philippe da skouer. Meur a bladenn a zo bet enrollet gantañ evit Herman Wolf ha Mouezh Breizh. Yaouank-flamm e oa d'ar poent-se, ret e oa dezhañ tapout ar bus evit mont eus Rostren betek Kemper. Aze e enrolle e bladennoù war-eeun. Bewech e oa ur sakre ekipe. Hiziv an deiz evel Jeff peseurt talvoudegezh a zo gant labour Mouezh Breizh evit sonerezh hor bro. Me soñj 'vefe bet ur sapre koll ma lakae bet soñj d'ober se. Soñj 'vez klevet en er pladennoù kentañ 'vez klevet Zaig 'vez gwreg gwreg Polig Monjarret ar ganerez ampart-tre a oa pladennoù kentañ memes amañ pladennoù 'mañ Youn Gwernig o son ar binioù 'meus ket soñj ken gant piv Polig ha Dorig o c'hoari ha tud all Se zo, se zo, aze 'vez gwelet penaos e wel war-raok ar sonerezh, ar sonerezh, ar binioù hag ar vombard, met ivez ar c'hanaouennoù. A-drugarez d'ar skrivagner Gilles Kermark en deus labouret 15 vloaz war danvez Mouezh Breizh ha da Julien Cornic ha Dastum Bro-Dreger o deus embannet an dornskrid eo un teñzor disoñjet a zo bet lakaet war baper evit ma sonfe c'hoazh e-pad pell Mouezhioù ha sonioù Breizh. Ha setu me gant Erel Olivier Jegat. Penaos mankont Erel? Emañ dezhe. Ba d'an traoù. Ni zo e Kawan amañ, met pelec'h momp resis? Ah, resis omp ba ma zi. Ya. Kreiz ar vourc'h neuze. Kreiz ar vourc'h, ya. Tal-kichen ar skol, an ti-kêr, ti al louzaouer, fin... Ti ar vro. Ti ar vro, al ludotek, fin, e-kreiz... Ha plijus eo bevañ e Kawan? Plijus eo, ba ya, evel-just. Mod all 'vije ket amañ, gafti. Te zo genidik deus ar vro? Ni n'on ket, non, me zo ganet ba Bro-Gwened, ba an Alre, just tal-kichen Santez-Anne. Voilà, mais putain zo c'hoarvet en em gavout amañ e, eh ben, e kreiz Bro-Dreger. Sur oa ur re domm, kafti, ba Bro-Gwened neuze on, on aio amañ. Non, mais de don amañ blam d'ar sonerezh ben fin. Ya. Ya. Puis Erel, te zo kanourez? Ya. Trop peus, bah ya, trop peus da ganañ gant ur bep seurt tud. Hag e peus savet ur strollad sonerezh iwerzhonat. Ya. Hag a zo anvet Pretty for Maids. Yeah, Pretty for Maids. Perak peus dibabet an anv-se, Erel? Peogwir on pretty. non, peogwir gavti ar ganaouenn gentañ mem kornet oa anveet Pretty Fair Maids tennet deus Tim O'Brien. Ha neuze meum soñjet, bah ya, perak pas. Bah ya. Setu. Ha perak out bet dedennet gant sonerezh Bro-Iwerzhon neuze? Be boe omp ganet gavdi omp bet beuzet war ar sonerezh deus Bro-Iwerzhon. Ya. Me ha ma c'hoar a zo kanerez ganiñ. Hag neuze, ba, se zo un tamm naturel quoi, kanañ 'vel-se. Ya, selaouet veze sonerezh iwerzhonat ba'r gêr quoi. Ya, da da gombe ba Bro-Iwerzhon meur a wech. Mais bezañ zo kanaouennoù deus Bro-Iwerzhon met ivez deus ar Stadoù-Unanet peogwir mem kanaouennoù bluegrass. Matre. E mar gwella tra e rell e vefe selaou un ton deus ar strollad. Bah ya. Tu zo dit mont da l'emstaliañ. Eh bah diomp dezhi. Ar sonerien all zo prest. Just a-dreñv deomp, bez zo ul lastikos. Setu neuze ar strollad Pretty for Mates gant un ton anvet The Cruel Lowland Maid. It's of a jolly sailor that lately came from sea. He dressed himself in tarry clothes, his true love go to sea. He dressed himself in tarry clothes like a sailor's trade to try the hearts of Mary and the cruel lonely maid. As Jimmy went a walking down by the real strand, down by his lover's cottage, when he spied his Mary Ann, she appeared to him like floral, all in silks array. But a thorn was in the bosom of The cruel lonely maid. Good morning, pretty Mary, I'm glad to meet you here. But I'm a feel your inclination, that I no love feel, my dear. I'm a feel your inclination, that I've turned some other way. All began from me, cried Mary, and the cruel lonely maid. As he turned to leave her, the sailor said, Behold, and from his brother's pocket he pulled out a purse of gold. Forgive me now, cried Mary, and for all that I have said, you're welcome to my cottage with your lovely lowland maid. Remember, cruel dance and the last words that you said. Oh, I can lie till morning, it's on farmer's banner shed. Now I can lie till morning, it's on farmer's banner shed. And away he strayed from Mary and the cruel lowland maid. Straight away to another lover, this fair one she did go. Have courage now, dear Edmund, for we need you must go. Have courage now, dear Edmund, and do not be betrayed. We'll kill and rob the sailor boy before the break of day. Over hills and lofty mountains, through deep and swampy lands, they travel with their lanterns, their daggers in their hands, and with the lights and lantern to light them on their way, till they reach the faithful temple where the sailor boy he lay. Into his tender bosom they plunged a dagger deep. They robbed him of his glittering gold and left him there to sleep. Some shepherd herding all their flocks across the field did swear, and they swore against the field and land, the cruel lowland maid. Oh, now this couple is taken and sentenced to be hanged for the murdering of young Jimmy, who was scarcely in his bloom. And as they swung high in the air, the people all did say, for the murdering of the sailor hanged, the cruel lowland maid. Gourc'hemennoù, de brav ganeoc'h? Mais merci Brady. Bon, n'eo ket gwall joyous ar pezh ma c'hopaouez kana eo. N'eo ket gwall joyous, mais ar vu eo memes tra. Ya, petra gont ar ganaouenn just. Ar rev e kont eus ar gant deus ur plac'h, pa plijet gant an arc'hant, ben a fin, hag lac'h ar paotr, an amourous koz a he peogwir neus tapet arc'hant, mais se oa ket a-raok. Ha nen ben fin ve krouget, ha chu a ra krouget ar plac'h. Setu. Ba, Trist. bon. Ya, kriz. Ha gant holl kanaouennoù gant ar strollad a zo mose? Kaji, ya. Pezh ma lâret ganem war leurenn e bon ba. Ar ganaouenn-mañ zo dir ben, ba, den maro, pe tamant un istor garante zo achuet fall, pe ba, n'eus ket met ar ganaouenn diwezhañ ben a fen Pretty Fair Maids a achu en doare brav. Bon. Modal ve, ben, trist, mais aze emañ ar vuhez neuze, bon, Ba, ya. ba, ret eo ar ganti. Ba, ha piv zo barzh ar strollad neuze eo? Barzh strollad neuze zo c'hoar, e Alwen a zo kanourez ivez hag a zon ar ukulele, bez zo Vincent Roudil, a zo Jom Bakawan ivez, Setu. e ba Kerbiket, a zon ar bouzouki, bez zo Julien Lallet, a zon an taboulin, hag a zon ivez ba Krokonetz ar strollad all a deus Breizh, ha bez zo Valentine Maïs, a zon ar violons. Ma tri, apara, penaos peus graet an aoudegezh gant tout ar reze just ar? Eh ba, gant me c'hoar oa ket kompliket. Non. Neuze on ganet hag on ganet asambles ba an oto, pa oamp bihan. Vincent, ba oa jom ba Kawan neuze ba, ba an davarn sur war mem gwelet an aoudegezh gantañ, ba, ba ar festoù-noz ba Kawan, pe omp just al kichen sell ar gouelioù. L'Hervé Bern festoù-noz. Gant Julien, ba meus an, meus istor, ha gant Valentine ivez sur war. Ar c'hwi zo mignoned, quoi. Ya, mignoned da Ha ra. deus hag un peus betro da zeni un tammig pelloc'h get Brodreger. E huit poent meus an, mem ket gwelet, mais bate meus dizonjet, hein, mais non, meus an, mem kanet, enfin, meus onet ba Kawan, sur, meur a wech. Ah, ge, ur wech mem kanet, mem pleustret, ma non, mem zonet ba passé. Ba passé, n'eo ket Ya. gwir, Brezuel. Ya. N'eo ket gwir. Ben, c'hoarvez ra wejo. Hag amañ vez pleustret ganeoc'h, barzh ar salon, ça. Bar salon, ya, ya, pop strollad neus ul lec'h merzh. Ya. Mais setu ne renim barzh aloñs, ya. Hag a gwelet a ran zo ur c'hinkladur a-feson dezhi. Ya, ba evit pleustriñ mat eo ret bezañ barzh an elger a-feson quoi, neuze 'meus lakaet tre war he evit vije plijusoc'h. Ha petra eo istor tout an taolennoù-se, pell ar mat? Eh ben, se zo kadoioù 'meus bet gant mignoned zo, tud a galite a rin un a zo plijet gant ar c'hinkladur. Neuze en soñjet mat-se ha traoù oa divalo en o, en o ide, ba oa brav amañ. Ha pezh ba ya. Ba pezh 'meus soñjet me lakaat a traoù divalo 'sembles ha ha da vezañ brav. Ba mat peus graet. Vel, vel 'barzh ur c'hastell. Eh ba ya. Hag kanerien all a zo amañ ba Kawan? Bezañ zo, ya. Ur bern, oh, ouais, ur bern, ya. En o zouez Louis-Jacques Suignard, hag a gano asambles diouzhtu gant Jean-Do Robin, Doué des Bardonneaux ha Claude Lintanf, gant un ton anvet ton an TGV, setu neuze boest an diell. Biskoazh n'on bet ken souezhet El aluhont en Bro-Dreger. Chom da za an TGV gant tud Treger bep penn asker. Zar ebet skoien ebin, zar eben an TGV, zar ebet den plouaret hag e vo c'hoazh ya ma vere. Hag en tampenn e Montparnasse ur bilhed ker me a brenaz, me a brenaz ur bilhed ker da Lannuon in Bro-Dreger. Zar ebet skoien ebin, zar eben an TGV, zar ebet den plouaret hag e vo c'hoazh ya ma vere. Er vagon pe oan digoueien o welet an nebeudad. Tud a oa ma neuze non c'houlennet da bara paeañ ar reza. Zar ebet skoien ebin, zar eben an TGV, zar ebet den plouaret hag e vo c'hoazh ya ma vere. An tren oa partiet an eur dre Versailles, Chartres, Le Mans, Rome. Ar zo e da dri an eur, ken plum hag ur volot un kanon. Zar ebet skoien ebin, zar ebet an TGV, zar ebet en plouaret hag e vo c'hoazh ya ma vere. En plouaret peus igweias, tro hidi lañs d'ar pezh tren bras, tapet ma krog e malijen, an ni kentañ oan o tiskenner. Zar ebet skoien ebin, zar ebet an TGV, zar ebet en plouaret hag e vo c'hoazh ya ma vere. Biskoazh n'on bet ken souezhet welet kement a dud war ar he. Kement merio a Tregeriz, deut an digemer deus Paris. Zar ebet skoien ebin, zar ebet an TGV, zar ebet en plouaret hag e vo c'hoazh ya ma vere. Biskoazh on bet ken souezhet welet ar cherien war ar he. Deut da gas an holl verioù-se, da roan da vezañ barnet. Zar ebet skoien ebin, zar ebet an TGV, zar ebet en plouaret hag e vo c'hoazh ya ma vere. Setu erel kanerien ar vro a zo kustum da skrivañ kanaouennoù diwar-benn stourmoù ar vro, aze diwar-benn stourm TGV Plouaret. Te ivez erel zo kustum da ganañ sonerezh ar vro. Sonerezh ar vro, 'meus ket gouiet kement-se, ba skol ya. Gant ma skolidi aze, ba Plouvagor, e ran-me. Mod all 'meus kanet kentoc'h kanaouenn deus bro Bro-C'hall. Sin gant les filles mariées a ri kanaouennoù ba deus bro Gallo quoi. Oan ket Ya, deus Brezuel. Deus Brezuel, ya, zen. Ya. Ha petra er strollad-se bezo kavet vem Ah ya, ya, zenien ur les filles mariées. Ba ben fin e memes anv a Pretty Fair Maids met en galleg. Hag ar re vez kavet Sandy Crampon mate peus gwelet nei ba ludotek. Hag a zo ren a ludotek. Ya, neuze o chom ba Kawan ivez, ha Yuna Le Sommer a zo o chom kentoc'h ba Penn-ar-Bed. Morse peus bet tro da ganañ e brezhoneg? Nemet ba skol, ben a fin. Meus ket klask... Ah, geo, gwelet 'meus un tamm ba BD Swing Orchestra. Ah ya, gant Julien Cornic. Gant Julien Cornic, Sandy Crampon, ar reoù all, ya. Hag ur pezh ur bern strollajoù all e-kichen memes ra. Just a-walc'h gant Julien Cornic, bez ur strollad un tammig souezhus. Ya. Sonerezh bro Brazil. Ya, ben fin un dra meum kroget e vakanso, te oar, pad prantan an apéro aze, evit ma vije plijusoc'h ar bord. Neuze meum kroget kan zeni tonioù deus bro bro Brazil, forro kentoc'h. Ya, forro. Setu. Hag e peus ivez un arvest un tammig ispisial. Ya, un arvest anveet Les Sœurs Volantes et autres cancans forains. Neuze se zo un arvest a mesk a penaos tonioù, enfin sonerezh ha skeud. Neuze aze zo kentoc'h ba enfin se zo kanaouennoù 'm eus skrivet gant sikour Lila Leti Soto neuze n'eus ket met plac'hed 'barzh strollad-mañ. Hag a zo un tamm diarbenn ar freak show da lâret eo tud ispisial un tamm well tamm. Ya, un tammig ispisial vel Petra eo an dra-se Gwelet hon eus bremaik barzh al lasti Ya. Bern Lern. Bezañ zo, bezañ zo. Ben ya, me zo chom barzh lec'h vije ur stal-kiger neuze meus meus soñjet vije brav kad lonet, met n'on ket plijet gant ar re zo bev. Neuze meus kroget fin. Gwelet meus ur pezh gwell evit lañsañ fin istor an ti. Hag meus lâret ben se zo lasti neuze ret eo kad loened marv hag eo bet profediñ lern. Ha 'meus kroget 'vese kaout nebeut-tre hag eo bet profet din c'hoazh. Hag lod all zo o tont sur war, zo... Ha bezañ vo, ya. Ha bet gwelet 'meus ur broc'h ivez. Ya, gwelet bezañ zo A bep seurt. Ya. Setu m'ho peus c'hoant profañ lern. Oh ya. Daerel, hein, Ya, al lapoused. Se 'mije c'hoant kaout, ya, e onet, ya. Da vat. Ba, merci dit, Erel, hor blijadur ebet eskemm ganit. Hag adkevet e vo da strollad e fin an abadenn evit un tournal. Ha setu bremañ neuze Goulwena. Salut dit Trefina, penaos 'mañ kont? Mat-tre, ha ganit? Mais mont a ra mat-kenañ, emañ o pourmen amañ e traoñienn ar Ru, Zenier, Ya, kichen da di. Ya. Ha gwirion on efe gellet komz eus politikerezh peogwir out dilennet e ti-kêr Lannuon e Lannuon Treger Kumuniezh ivez, stourmerez en UDB, met emaomp o vont hiziv da gomz eus an akmoz. Petra eo an akmoz? Ah, dija ur ger iskis evit kregiñ. Ma ya. Ya, ba neuze se zo bioenergiezh, gure ur sujet disheñvel penn-da-benn eus ar politikerezh hag a-wechoù ravad. Ha setu se zo bioenergiezh evit lakaat ar c'horf da vont gwelloc'h gant doareoù, doareoù all, da lâret eo doareoù a c'hell klokaat ivez ar vedisinerezh klasel hag a zo bet tennet pe a zo bet awenet diwar ar vedisinerezh sinaek. Ha penaos 'teus dijoloet-te an akmoz? Se, benn ar fin, ma zud o doa ur vignonez he doa graet ur stummadur hag a zo bet pad pell-pell oc'h ober se o pareañ an dud dre akmoz e Sanke-Pontreo. Hag a-benn ar fin, hi neus alies pareet ac'hanomp pa ouiemp ket mui penaos ober mod all, quoi. Ah, ya. Edomp da welet anezhi, enfin, pa oan bihan pe pa oan krennardez. Hag soñj 'meus da skouer 'moa bet ur bern-añjinoù hag oa ket tu oa ket tu pareañ anezhe, oa ket tu penaos en em zizober oute. Hag a-benn ar fin, edon da welet anezhi, graet he deus ur seañs iskis hag he deus lâret din, ya, da bemp lat, j'ai ket bet ur streptokok. Just o muzuliañ pe o... Enfin, setu ober Israel. Hag ya, gwir e oa, neuze deus hop, tennet ar pezh a chome eus ar streptokok-se hag 'meus ket bet poan-goûg ken war-lerc'h. Echu. Dreistordinal. Burzhudus tost. Ya, quasiment. Mais betek c'hoant eus bet deskiñ ober. Ya, ba, abaoe ma oan bihan e soñje din e oa dreistordinal ar, an doare-se hag e moa c'hoant da vont un tamm pelloc'h gant evit deskiñ pe evit kompren un tamm ar méthode, puis e seblante quasiment uderez da Ya, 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 setu. Hag setu Robert stummadurioù, ba tro, ya, marteze eizh lazo, 'meus bet ur postel o lâret e chome plas, ha neuze 'meus lakaet ma anv un tamm dre zigouez. Setu penaos eus kroget an traoù, hag aze 'meus dizoloet ur bed all, hag ur bed skiantel dreist-holl, puis a-benn ar fin ur paotr skiantel 'neus lakaet en plas ar metod-se o studiañ dourn ar vedisinerezh sinaet hag, hag o pleustriñ kalz war binvioù evit muzuliañ gwagennoù an dud. Neuze 'meus setu penaos ivez 'meus bet c'hoant da ba da, da, da glask ivez ober vad d'ar re all evel 'meus bet me gant an teknik-se. Da lâret eo hiriv out gouest-te da bareañ poanioù zo. Poanioù zo, met poanioù penaos ha n'int ket don-don da lâret eo me zo kentoc'h o studiañ an traoù, puis 'meus dibabet studiañ war hir dermen hag e setu o labourat e-kichen ha tout n'eus ket tu ober met-se siwazh. Met Evit ar poent, a skouer, a-wechoù on da benn da lakaat poanioù da dremen pe dizolo ivez eus pelec'h teue poanioù zo a oa bet gant tud zo abaoe pell. A-wechoù poan gein, da skouer, traoù e-giz-se e c'haller sikour quoi, da vont en-dro. Ya. Mais ya, evit ar poent emaon c'hoazh o teskiñ. En ur mod teskiñ, ya, setu. Ya, peogwir pareañ an dud a zo dreist, met gouzout emeur o vont da vezañ klañv a zo un dra bennak all, setu dres ar pezh a vo desket ober gant Thierry Châtel dre an Urisini. Neuze, ar c'hoant 'teus da c'hoari evit kompren penaos e vez klasket diouganiñ traoù e Bro-Vongolia. E gant plijadur, petra 'm eus d'ober? Eh ben, ret eo dit teurel un askorn. Unan deus ar pevar-mañ? Ya, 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 dibab. Ok, ma kemer a ran emañ. Ha petra vo da goulenn? Da c'houlenn? Eh ben, c'hoant 'm eus gouzout daoust hag-eñ e vo trec'h ar Stad Renner war ar c'hrogad a zeu, n'ouzon ket mui a-enep piv. Roazhon. Roazhon, Roazhon. Ah ben, redet komañs. Aïe. Ah bah ya. Ah, ar c'hañval. Ar c'hañval, fall, fall. Bon, ma vefe bet ar c'haor e vefe fall-put. Ma vefe bet ar marc'h e vefe dispar. Hag an dañvad ivez. Met ar c'hañval neuze... Neuze, neuze rampo marteze Ah, marteze rampo pe... Pe kollet. Ya, kollet. A-drugarez da levr Thierry Châtel, Urisini erbed, e c'heller en em ziduiñ ha klask divinout an amzer da zont war ar memes tro. Ha pa vefe kredet e-barzh an diouganiñ pe get, eo dav lavarout e c'heller bezañ souezhet. Goude enrollañ ar reportaj-mañ da skouer eo echuet rampo ar c'hrogad mell-droad etre Roazhon ha Brest. Thierry a anavez mat bet an Urusini aboe m'eo bihan. E dad menajer anezhañ a implije doareoù hud evit pareañ e loened. Evit Thierry eo da gentañ un doare da dremen mareoù plijus gant e familh ha marteze da gavout responchoù da c'houlennoù zo. Moaien zo da gregiñ diouzhtu gant al levr. Ar familh pe ar mignoned en em lak tro-dro d'an daol, bugale ivez. Hein. Hag choazet vez ul luziadell. Al luziadell zo un istor gant goulennoù, c'hwec'h goulenn. Ha pep c'hoarier a dibab ur benveg urisini, divinout, ha pa vez lennet eo ret ober ur baouez ha goulenn d'an holl bon, ben, pe, pe, petra eo o respont, quoi. Pep hini a glask hag a skriv war ur fichenn, quoi. A-hend-all zo moaien d'implij al levr e-unan. Neuze, moaien zo de c'hoari, lakaomp klask divinout petra vo an amzer warc'hoazh, quoi, setu. Hag ouzhpenn, mont pelloc'h, da skouer gant ar hiking e vo moaien da glask marteze kuzulioù evit e vuhez quoi. Pep bro he deus e sevenadur hag e oustilhoù evit Urisini. Hervez Thierry eo marteze deuet da vezañ kartezian betek re ar gevredigezh hiziv an deiz, ar skianchoù o defe kemeret plas an ijin. Pep bro n'eus e-giz quoi. Da skouer e bro China e vez implijet pezhioù monez quoi. E bro Dibet e vez implijet ar malañ. Chapeled boudist quoi. A-hend-all an ogamoù oa e bro Iwerzhon. Hag e bro Afrika e blij d'an dud hejañ ur paotr ha sellet petra zo war-c'horre quoi. Giz-se vez kavet ar respont quoi. Bon, e bro Aostralia e vez taolet neiret quoi. Evidon, evel gwechall, vez ket n'eo ket mat hanteriñ lakaat deus un, deus un tu an treoù hud hag un tu all an treoù skiantel quoi. Gwechall pa vije roet c'hoariell d'ur babig e vije ejet gantañ d'en em duiñ met ivez evit kas kuit ar sperejoù fall quoi. Meur a levr a zo bet skrivet gant Thierry Châtel, diwar-benn ar plant, an drouized pe c'hoazh danevelloù. Lod eus al levrioù-se, evel Urisini er bed, a zo bet embannet gantañ e-unan. Evit prenañ anezho, dav mont e darempred gantañ pe kavout anezhe en ur saloñs levrioù. Trefinat e zo kentoc'h a-du gant ar pezh a zo bet klevet aze gant Thierry Châtel. Ya, penn-da-benn, me gav e c'hellomp klokaat ar vetesinerezh klasel hag e, je un digarez evit da labourat marteze holl asambles evit, evit non pas ober kevezerezh an aet ar re all ar c'hontrol Ya, setu, setu, setu. Degaset teus aze binvioù evit, evit pareañ an dud gant an, dre an akmoz, met sevel lâret. Petra zo deuet ganit? Setu da gentañ ar benveg pennañ a zo an antell, amañ antenn lecher, a zo bet lakaet en pleustr gant an aotrou Nakachian evit ba, penaos pareañ an dud dre ar vedisinerezh sinaek a zo bet azaset ouzh an europeaniz. Neuze se a servij dija da, da vuzuliañ, da skouer ma teus c'hoant da dapout... Ah, vraiment? Setu an tammoù arn-barzh daouarn hag a-benn ar fin, gant se e c'hellin muzuliañ gwagennoù da gorf. Da skouer, aze e c'hellan muzuliañ hag-eñ out kevreet mat ouzh an heol, da skouer, aze kudenn ebet. Mat. Hag hag-eñ out kevreet mat ouzh an douar evit kregiñ gant ar seañs, da lâret eo se zo perzh ar muzulioù pennañ. Goude da petra... Ur wech graet ar muzulioù-se, petra c'hoarvez? Ba, ur bern a zo, hein, aze just un nebeut, ret eo gouzout pelec'h emañ da energiezh dre vras. Hag da c'houde, ar pal a vo kavout petra a vank d'az korf evit mont gwelloc'h dre vras, evit adlakaat an energiezh da da vezañ heñchet mat, da circuliñ pep lec'h, da setu da ya da, da vezañ met ar fin efedus. Ha neuze, da skouer aze, peurliesañ vez kroget gant an eoul pennañ. Da lâret eo e vo kavet peseurt eoul a vank d'az korf, a oar dija peseurt gwagenn a vo disachet gantañ. Gant an antel. Gant an antel, e c'hellan just lâret da skouer klask an eoul pennañ, amañ e, e vo ret din klask evel just n'eo ket barzh ar godell gentañ a vo kavet a an hini mat. Ar patchouli da skouer, war ar zon a za mat ganit. Ah. Lec'h eo an klask hag eñ eus reoù all, met dija patchouli, ya. Da skouer, kouezhañ ra an antel warnañ, da lâret eo, e, e n'eus kavet da gorf un dra a zo azaset gantañ. Neuze aze... Hag e, e, penaos e implijan an eoul-se? E ba goude e vo me a raio un dra gant an eoul, met se zo un tammig hir ivez. Ah, Da lâret eo e redin treuzkas energiezh an eoul d'ul lec'h resis a vo bet kavet dre goulennata da gorf gant an antel. Ya. E vo ret din gouzout da skouer hag-eñ teus ezhomm er penn, er goûg, er stomok. Ah, stomok. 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 Qu'est-ce que Neuze, un dra zo stanket sur war LRZ, n'eo ket dre ret peogwir teus poan stomok, met ar stomok a, a zo unan eus an organoù pennañ hag a Hag a zo zo gwan goullo da marteze. gentañ. Ya, un tamm gwanus, met a, a zo goullo hag a zo sañset treuzkas an energiezh, n'em leuniañ ur wech e vez graet un dra bennak gantañ, met eus Matre. Neuze, ar patchouli a zo kentoc'h un eoul a zo kreñvus, enfin da lâret eo a, a sikour an dud da vezañ kreñvoc'h, marteze da, da bareañ ivez infeksionoù pe Ah ya, seurt traoù. ya, ya. Hag setu ez zo kentoc'h un dra ivez a, a skarzho kuit traoù 'vel kandidoz pe traoù e-giz-se. Te teus gwelet istorioù a zo tud a zo pareet da vat a-drugarez da, d'an teknik-se. Da skouer, ya, peogwir a-benn ar fin, ba, ar pal eo da vat muzuliañ an tamm tredan ar c'horf. Neuze, da skouer, ar benveg-se a vuzul en ur mod resisoc'h peseurt tredan a zo barzh pep organ, traoù e-giz-se. Hag ya, me 'm eus da skouer ur vignonez a oa tapet gant an, ar polyarthrite. Ya. Da 20 vloaz, neuze e oa nevez ar c'hleñved. Puis evel-just, ma eo restaliet e ret mont da welet ar medisined Ya, ya, ya. hag all. Met aze eo ar penn kentañ hag goude un toullad seañsoù he deus gallet gouzout eus pelec'h e teue ar poan pennañ hag a-drugarez da se eo bet pareet hag he deus gallet kerzhet, redek hag all d'ar c'houlz. Digredus. Gwir. Te gav dit aesoc'h hiriv an deiz komz eus ar vedisinerezh-se un tammig dous keñver un nebeud bloavezhioù zo? Ya, da geñver 15 pe ugent vloaz zo, splann eo. Dure bremañ e vez digemeret kalz muioc'h an traoù-se peogwir an dud o deus ivez esaeet ur bern traoù, zo liammet ouzh an nadoz-wannerezh, an akupunktur neuze, ha tout ar pezh a zo medisinerezh dre magnetizañ hag all hag all. Neuze an dud a zo ivez o klask da'm soñj doareoù all da vont gwelloc'h war an hir dermen hag ar pezh a vanka deomp un tamm marteze barzh hor sevenadur eo klask gwareziñ ar c'horf a-raok bezañ klañv. Ya. Se zo an dra pennañ eus seurt, seurt doareoù pareañ. An dra e vefe ret klask ober. Ya, e, e Bro-China e vez lâret ur wech out dirak da vedisin gant ur gwir kleñved, ur, enfin, ur c'hleñved a zo staliet mat, Ya. c'est da teus ket graet mat war-dro da gorf a-raok. Mat. Bon. E ben trugarez vras, Trefina, trugarez dit em eus dijolet an agmoz evel ur bern tud da'm soñj dirak o skrammoù hirio. Eus baron, n'eo ket, n'eo ket boutin boutin. Trugarez vras dit. Emaon Mon ebet. bremañ o vont da sellet ur rann nevez deus an heuliad penn-kil-ha-troad, hirio e reomp anaoudegezh gant Célestine. Célestine Doudens on ha daou ha 30 on. Tri bloaz zo 'moa kroget d'en em stummañ war ar vunuzerezh ha ur bloaz hanter zo on o labourat war bigi, o kempenn bigi giz kelvizerezh mor. War ar chanter-mañ 'voe kempennet bigi kentoc'h evit savet bigi nevez. Neuze ret eo cheñch lodennoù zo, adober lodennoù zo, ha plankennoù ar bordaj pe a-wechoù ar pont pe a-wechoù tammoù ar framm. Bez zo labourioù startoc'h ha labourioù munutoc'h. Hir eo deskiñ an teknikoù. Ar pep hirañ n'eo ket deskiñ implij an ostilhoù met kentoc'h kompren en em aozañ mat evit evit mont war dre an hent berrañ evit ober un dra bennak ha soñjal mat a-raok troc'hañ un tamm koad. Nebeut fazioù 'vez graet e penn kentañ 'vel-se ma ne soñjer ket a-walc'h a-raok ober an traoù. Dre forzh hor seurt labour vez disket pasianted ha heñvelded ivez peogwir e labour diaes memes tra hag an danvez ne sent ket er mod ma soñjer atav. Ne a-wechoù 'peus kaset kalz amzer o labourat war un tamm koad evit ma vije brav hag all ha pa vez lakaet roet e stumm e c'hall terriñ. Ha se se n'eo ket n'eo ket aes degemer met dav eo adober. Seniñ a ran gant an delenn abaoe ma 12 vloaz. Seniñ a ran gant ur vignonez di hag a zo chom e Bro-Tcheki, Jitka. Hi a son gant ar violoñs aboe nav bloaz omp o soniñ asambles dija. I want to try the middle again, the beginning. The beginning, yeah. Setu, sonet vez bep seurt traoù, tonioù savet ganeomp, tonioù hengounel, deus Breizh, deus ar Balkan, ha deus lec'h all. Nimp zo bet o soniñ war a bep seurt leurennoù, festivalioù hag all, evel tud a-vicher. Ar sonerezh zo bet un dra a-bouez evidon aboe ma on bihan. Ha pouezus eo evidon ivez ur traoù all ha kad ur c'hempouez etre ar fed soniñ ha ar fed ur traoù disheñvel penn-da-benn. Pell zo 'm eus bet c'hoant bezañ gouest da sevel un delenn evidon ma-un, quoi, drezon ma-un. Un deiz bennak 'm eus soñjet dav 'vije mont war-raok evit tostaat deus an hunvre-se. N'eo ket tizhet c'hoazh, met da soñj on tostoc'h hiziv an deiz peogwir 'm eus kalzik a barregezhioù hag a hag a c'hallfe sikour ac'hanon da seveniñ an hunvre-se. Ar bigi zo tostoc'h deus ar binviji sonerezh evit ur munuzerezh boutin peogwir e vez stummoù kromm ha ront hag all ha n'eo ket stummoù eeun ha kornioù reut ha kornioù skoed. Me gav brav ivez ar vag, just an dra, ar vag. Me gav brav an istorioù bigi hag an istorioù bageal. Ha me 'blijfe din deskiñ bageal ivez, bageal dre lien. Penn-kentañ pa oan o tiskiñ ar vicher e soñje din oa dav din prouiñ e oan gouest d'ober an traoù. Met bremañ on dieubet deus an nem-se. Da'm soñj n'on ket ken kreñv a-fet kigennoù evit darn vrasañ ar baotred. Pep hini zo disheñvel ha pep hini n'eus tuoù kreñv ha tuoù gwanoc'h. On peut, on peut le serrer à l'arrière d'abord peut-être. Pa vez re boneur un dra bennak, pe zo teknikoù, pe zo binviji, pe moaien zo goul sikour gant ar reoù all ivez. Me gav skuizhusoc'h ar vicher-mañ evit ar penn evit evit ar c'horf. Peogwir e dav muzuliañ bern traoù, jediñ bern traoù, klask gwelet barzh ar penn penaos e c'ha an traoù, peseurt tu, peseurt mod e c'ha an tammoù koad asambles hag all. Devezhioù zo lec'h ma vez graet traoù skuizhusoc'h evit re all, da skouer pa vez briket ar vag a-hed an deiz, derc'hel bezañ hir, atav e vez graet ar memes jestroù ha da c'houde 'm eus poan divskoaz pe poan gein. Labourat er poultrenn, an trouz ivez hag an marteze skuizhusoc'h evit ar fed dougen traoù. Emskiant on deus an dañjer a zo en vicher-se evit an daouarn, evit ar bizied. Ha soñjal a ran alies en aze, ha diwall a ran, teurel a ran evezh. A-wechoù e c'hall bezañ gwallzarvoudoù memes tra. Ne tle ket mirout ouzhin mont war-raok war an dachenn-se quoi. C'hoarvezet eo bet din terriñ penn ma biz, gwelet 'vez un tamm eus ur stumm iskis, gant un taol morzhol ha torret eo bet an askorn ha lakaet 'neus daou viz da da vezañ kempennet met moaien 'oa din ober bep seurt traoù atav. Chañs 'm eus e oa ar biz-se peogwir 'vez ket an hini pouezusañ evit soniñ telenn. An dorn kleiz ha moaien 'oa din ober gant ar bizied all. Met ret eo bet din cheñch nebeut traoù e tonioù zo evit gellout kenderc'hel. Da'm soñj 'm eus chañs bevañ er mare-se deus an istor e-keñver an dibaboù a c'hellan ober a-drugarez da maouezed a zo bet o stourm en amzer dremenet evit gwirioù ar merc'hed. Souezhet on bet peogwir 'benn ar fin 'oa muioc'h a merc'hed evit ar pezh 'm boa soñjet o tiskiñ ar vicher-mañ. Alies a-walc'h on bet o labourat gant merc'hed all ha bremañ 'vez muioc'h-mui a merc'hed o labourat war ar vicher-se. Micherioù dorn dre vras, met marse ar vicher-se muioc'h c'hoazh. N'eo ket par c'hoazh an niver a baotred hag a verc'hed war ar vicher. Da'm soñj eo pell a-walc'h da vezañ hanter-hanter ha n'eo ket ar pal. Ar pal a zo e c'hallfe pep hini war ar pezh a blij dezhañ pe dezhi. Ar sizhun a zeu e vo kinniget deoc'h ur rann nevez deus an heuliad Penn-kil-ha-troad. Amañ e Kawan Glouena ez eus ur strollad palejoù hag a gustum c'hoari bep sun war boulevard gumun hag anvet eo ar PKK. Ar PKK. Palejoù Koad Kawan ha kinnig a ran dit ober ur bartienn. Me anvez ar rez ar reolennoù. Me evel-just, eus ket beloù. Ya, me marteze daou kimiadiñ gant sonerezh a-raok. Ya, adkavet e vo ar strollad Pretty for Maid evit un eil ton. Tu zo din kregiñ marteze. Ma fell dit. Pokoù trouz mignoned ken disul. Hey! Hey yeah! Oh! Deuet eo ganin. I am a poor wayfaring stranger while traveling through this world below. only going over Jordan. I'm only going over home. I'm only going over Jordan. I'm only going